Республикӑра кӑшӑллӑ вируса хирӗҫ витӗмлӗ кӗрешеҫҫӗ. Тухтӑрсем хӑйсен сывлӑхне хӗрхенмесӗр ҫынсене пулӑшаҫҫӗ. Уйрӑмах васкавлӑ пулӑшу паракан сыватмӑш ӗҫченӗсене йывӑр килет. Сергей Петров Шупашкарти Калинин районӗнчи васкавлӑ пулӑшу подстанцийӗнче 6-мӗш ҫул ӗҫлет. Ӗҫ хушӑннине пӗлтерет вӑл. Тӗп хулара кӑна мар, районсене те тӑтӑшах тухса ҫӳренине калать. Чирлӗ ҫын патне хӑвӑртрах ҫитсе пулӑшу парас тени тухтӑр тивӗҫӗ кӑна та мар, тепӗр ҫынна ырӑ сунса хисеплени те. Халӗ республикӑра кӑшӑллӑ вируса хирӗҫ кӗрешме ҫӗнӗ бригадӑсем йӗркеленӗ. Вызовсем чакмаҫҫӗ. Каласассӑн та хушӑнсах та пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа, наверное, малтан пирӗн 4 бригада пулнӑ васкавлӑ пулӑшу коронавируспа ӗҫлекенни, а пирӗн Калинински подстанцинче 27 числаран уже халь ӗнтӗ 5 бригада ӗҫлеме пуҫларӗ. Май пулсассӑн, кирлӗ пулсассӑн тата бригадӑсем хушма пултаратпӑр. Пирӗн врачсем ҫитеҫҫӗ, эмелсем те пур. Кунта тухтӑрсем вахта мелӗпе ӗҫлеҫҫӗ. 12 сехет вӑй хунӑ хыҫҫӑн ҫавӑн чухлех санаторире канаҫҫӗ. Ҫак йӗркепе вӗсем 8 талӑк ӗҫлеҫҫӗ, кайран киле кайса канма пултараҫҫӗ. Сиплекенсене вӗри апата та подстанцие килсе ҫитереҫҫӗ. Тухтӑрсем килте лармалли йӗркене пӑхӑнма ыйтаҫҫӗ. Чире хирӗҫ пӗрле кӗрешсен ҫеҫ ҫӗнтерме пултарнине калаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Рифат Фаткулин, Игорь Зверев.